التيمم وغيرها. ويشترط في الجبيرة أن لا تأخذ من الصحيح إلا ما لا بد منه للاستنشاق واللصق والإصابة والمرهم ونحوها على الجرح كالجبيرة. ويتيمم لكل فريضة ومندورة، فلا يجمع بين صلاة فرض بتيمم واحد، ولا بين طوافين، ولا بين صلاة وطواف، ولا بين جمعة وخطبتها. وللمرأة إذا تيممت لتمكين الحليل أن تفعله مرارا وتجمع بين الصلاة بذلك التيمم. وقوله ويصلى بتيمم واحد. Oh, betul ah. Apa beh? Betul. Okey. واحد ما شاء من النوافل ساقط من بعد النصف. Dan solat ianya si sahib jabair, dan tidak jeuneuh ulang di atasnya si sahib jabair. Jika nalah letaknya perban, artinya perban di atas yang suci. Dan nalah perban pada selain anggota tayamum. Jika tidak, niscaya mengulangi ianya si sahib jabair. Bermula ini itu telah berkata akan, bermula ini itu barang yang telah berkata akannya barang oleh Imam Nawawi pada Raudhah dan pada Raudhah, akan tetapi Imam Nawawi telah berkata ianya Imam Nawawi pada Majmu' bahwa sungguhnya itlak ulama itu menghendaki ianya ulama akan tiada beda, artinya beda di antara anggota tayamum dan selainnya anggota. Dan disyaratkan pada perban bahwa tidak mengambil ianya perban daripada yang sahih, kecuali barang yang tidak boleh tidak minhu daripadanya barang bagi ikatan dan bermula tempelan dan balutan dan obat-obatan dan seumpamanya tiap-tiap itu di atas, dan seumpamanya tiap-tiap di atas luka itu sama seperti perban. Jamak taksir. Mai taghayaru. Jamak. Mai taghayaru. Jadi, ureueng nyang meupeurban, jih seumayang, Peue jih seumayang? Putôh surah sapat hati tu. Ah, cok deh, cok, cok, cok. Wah, hana putôh. Jadi, meunyoe ureueng nyang peurban, jih jisampôh di ateueh peurban nyan deungon ie. Peue syarat baru jisampôh di ateueh peurban nyan, teukeudi han jeuet iploh peurban nyan. Karena mudarat tu, ataupun meunyoe ka iploh peurban, keusan jipatah lom, wah. Keusan jipatah tu. Dan tujuan peurban untuk peukuat jih, untuk peusambung lom. Jadi, meunyoe teukeudi iploh peurban nyan tu, ka hana sambung lom. Ka parah lom sikit jih. Jadi, jih baru ibasuh ngon ie, isampôh di ateueh peurban nyan ngon ie. Ha. Ataupun kebenaran dan bertayamum oleh si sahib jabair pada wajah dan dua tangan sebagaimana yang barang yang terdahulu, ya, barang. Dan jadi si sahib yang meupeurban jeuet cit tayamum jih. Tayamum. Jadi isampôh bak muka dan dua boh jaroe. Toh, berarti peue sampôh ngon ie peue tayamum? Tayamum. Sampôh ngon ie jeuet cit. Sampôh ngon ie jeuet cit. Ha, meunyoe jeuet sampôh ngon ie, pakon payah tayamum? Sampôh ngon ie watèe sahib jabair mantong berarti. Meunyoe beutayamum nyoe beuna syarat, sebab itu bèk na nyan, bèk na anggota, bèk anggota nyang tayamum keunoe nyan, keunoe korban. Jadi selain nyan berarti itu. Kon, nyai watèe nyan, nyai watèe nyan. Yamsihu nyan, nyan disampôh di ateueh nya jabairah. Nyoe, di ateueh jabair, deungon peue sampôh? Deungon ie. Nyoe kan? Ha, jika hana mungkin akannya si, peue kan? Akannya si sahib oleh cabutnya jabair. Pakon han mungkin? Karena takot kemudaratan daripada barang-barang yang telah terdahulu ianya barang. Keungkah. Nyan berarti meunyoe lagèe nyan jeuet berarti sampôh mantong di ateueh peurban. Ngon ie, cok ie, lahap ie mantong meunoe. Di ateueh peurban. Kira-kira berarti meunyoe dicabut berarti peurban tersebut teulheueb lom lagèe sot. Ayo kan? Teuma nyoe pakon jeuet tayamum lom. Meunyoe jeuet lagèe nyan keupeue ka yue tayamum lom. Oh, nyoe berarti nyang ateueh nyoe teukeudi jih sakét nyan jeuet keunoe ie. Jeuet keunoe ie sakét nyan. Hanjeuet, hanjeuet keunoe ie. Hanjeuet keunoe ie. Hanjeuet keunoe ie. Pakon hanjeuet keunoe ie? Meunyoe buka keunoe ie jeuet, kan? Meunyoe ibuka daripada patah, teulheueb lagèe sot. Mudarat. Makanya geuyue sampôh watèe mantong. Dan geukheun dan tayamum. Pakon geuyue tayamum lom. Nyoe ka lheueh sampôh watèe ngon ie mantong, ka jeuet peue tayamum lom. Nyoe keuh meunyoe nyang ata tayamum nyoe, jih sakét jih hai keunoe ie, nyang ateueh nyoe sakét jeuet keunoe ie, teuluka jih, bukan beurban. Sampôh beurban, cuman sakét nyan jeuet keunoe ie. Sedangkan nyang diyueb nyoe, sakét nyang hana jeuet keunoe ie, dan jih pakai beurban lom. Jadi geuyue tayamum. Meunyoe jih sakét nyang jeuet keunoe ie, langsung jeuet ipeutrok ie bak ateueh beurban nyan. Nyan kah? Nyan lheueh peue kheun? Lheueh basuh di ateueh nyan, tayamum lom jih. Jadi dua ie peubuet lom. Dua. Kah? Ma woe nyang peuwoe peue? Atah peue faedah? Beula jamak iban surah. Jadi hana nyang dudoe, hana nyang Berarti peugah dua kah? Ya kah? Berarti hana dudoe ban. Hana nyang awai, hana nyang akhé. Ha. Jih berarti jih peugah salah saboh. Kan? Peugah salah saboh. Ha. Jih. Peugah salah saboh, oh. Oh, kah? Nyoe berarti peugah mandua kah? Lagèe kheun deungon ijak si Uma dan ijak si Baka. Telah datang oleh si Uma dan telah datang oleh si Baka. Nyang kiban surah? Mandua ijak kan? Nyoe imam nyoe datang udeh bak yamsihu. Keu mandua boh payah peubuet. Ci kalon. Menyapu. Ha, menyapu di ateueh ianya si sahib, di ateuehnya jabair deungon ie. Ka. Dan mentayamum oleh si sahib jabair pada wajah dan dua tangan. Jadi, tayamum mantong nyang ata pembalut nyoe. Iya, tayamum ateueh ata pembalut nyang bunoe. Nyang keuh nyan nyang jadi peutanyaan lôn, nyang keuh nyan. Meunyoe kana peutrok ie sampôh ie bunoe, keupeue lom geuyue tayamum bak jih? Bunoe ka lheueh ilap ngon ie, keupeue lom geuyue tayamum? Hana ie, hana nyan. Hana nyan peue? Hana kira, hana kira bèk geuyue ju. Sebab ie hana bisa igantoe anggota wudu ataupun anggota suci nyoe. Sebab nyang geuyue nyang bisa peusuci nyoe kan, meunyoe hana ie kan tanoh. Jadi meunyoe na peurban kan meutôb jih, hana troh bak anggota nyoe. Jadi geuyue tayamum supaya meugantoe ie daripada anggota hana keunoe ie. Supaya? Bang, supaya meugantoekan anggota nyang hana keunoe ie, sebab kan pakai perban. Tasampoe. Kan hana troh bak diyueb ah, hana troh bak asoe, teuntèe bak perban mantong nyang biasa. Jadi, kan hana ikra suci lom nyang meunan. Jadi, nyang hana suci kheun ie ngon abée. Jadi, di ketika tayamuman, supaya, jadi, lheueh nyan, tanyoe tayamum, supaya menggantoe daripada basuh nyoe, basuh jaroe nyang ka meuperban. Ka keupeue yue bak wajah lom? Sebab tayamum kheun peutrok abée bak wajah dan dua boh jaroe. Jadi meunoe. Nyan keu tayamum. Jadi beudôh berarti jinoe tanyoe patah jaroe. Nyoe ka lheueh perban, picah jaroe tanyoe. Mesti perban. Ka lheueh tapeugleh mandum perban, ata syarat jih beupeugleh, beusuci. Nyoe beusuci daripada darah, nanah, nyan beusuci bak perban. Baru jeuet tayamum. Nyoe kan? Meunyoe hana suci ka han jeuet tayamum. Paham? Ha, berarti beusuci nyoe ilèe. Kemudian, taturi sembahyang lagèe biasa tanyoe. Bak teumpat anggota laén juga lagèe biasa. Rhah muka, trok bak jaroe, nyoe geuyue usap ie gai. Ka, pakon geuyue tayamum lom? Karena ie hana bisa gantoe, sebab hana troh bak mata nyoe. Hai, karena nyoe ka surah mudarat bagi si jabair, maka jih geuyue sampoe mantong. Itu, walaupun sampoe nyan hana bisa menggantikan. Karena nyang menggantoekan wudhu, nyan keu tayamum. Jadi, karena itu ikut lah. Tayamum tu ganti daripada wudhu. Manoe, wudhu, manoe dan basuh anggota. Jadi, nyoe keu surah basuh anggota nyan keu meunoe. Geulantoe tanyoe nyang ata anggota nyang sakét nyoe, nyang ka meubalot ngon perban. Jadi, gantoe rhah ata nyan, tayamum geuyue. Geulantoe rhah nyan? Jadi, meunyoe anggota laén teutap rhah lagèe biasa jih. Man tujuan usap nyan, ya, sampoe nyan keupeue? Sampoe, ha. Peue huköm sampoe nyan? Usap ie nyan. Usap ie bak ureueng nyang meuperban. Sunat. Ha? Sunat, pat teupeu sunat? Na buah sunat? Ala jami'iha wujuban bil ma'i. Ha? Wajéb. Wa nadban biturab. Ha? Berarti dia hana pahala tayamum. Ya. In kanat, jika nalah dengan mahal tayamum. Wala, dan jikalau meucampur oleh air yang disampoh dengan darah yang luka, afa, niscaya dimaafkan untuknya si sahib jawair. Dan bermula mahal sampoh di hatinya jawair itu bahwa takut daripada yang sahih akan sesuatu. Wa illa, maka hana menyapu. Karena pakon? Karena sampohnya sahib jawair itu terjadi karena gantoe daripada barang-barang yang dilarang. Ambil agaknya barang dari pendapat yang sahih. Ketika sunat tayamum meunan. Hana huköm wajéb. Hah? Sah. Meunyoe geupeugah meunan sah, berarti si wajéb. Wajéb wujuban bil ma'i, wajéb rhah ilèe ngon ie. Sampoh ngon ie nyang wajéb. Tayamum nyan sunat. Jadi meunyoe hana pakai perban, gimana? Nyang hana pakai perban apa? Nyang hana pakai perban sakét tangan. Oh, nyan meunyoe hana takot, meunyoe hana takot deungon ie kan. Hana takot nyan na peugah bang in kanat bi mahallin tayamum. Jika adalah ianya itu mahal tayamum. Tempat tayamum tanyoe. Ha, bak jaroe. Ha, nyang wajéb berarti usap ngon ie. Ngon tanoh hana peue. Ya, jiwa yusalli ju. Nyoe ka lheueh meunan, berarti nyan kan si sahib jawair kan ka suci. Jadi meunyoe ka suci, dari si sahib jawair langsung beuseumayang laju. Dan hana jeuneh ulang di ateuehnya si sahib jika nalah letaknya perban di ateueh nyang suci. Jadi, óh lheueh ka nyoe, óh lheueh si sahib jabair seumayang, jadi jih hana payah jak iadah ulang lom. Hana iadah. Syarat lom. Bersyarat? Syarat jih beusuci. Perban jih beusuci. Dan syarat lom beuna, dan perban nyan bék bak anggota tayamum. Itu bak muka ataupun bak jaroe. Nyang banyak bak anggota tayamum. Nyang keuh. Jadi bék bak anggota tayamum peunan jih perban jih. Baru hana surah iadah ulang lé. Jadi meunyoe bak anggota tayamum na perban, nyan berarti payah iadah lom tu. Peue jeuet meunan? Karena bak anggota tayamum. Iadah peue, iadah seumayang lom? Ha? Ulang lom jih. Pama tanyoe berarti patah jaroe tu. Pak luyak jaroe tu. Tanyoe ka tayamum mah. Tayamum. Ha? Nyoe berarti meunyoe sembahyang? Singoh teuka puléh ulang lom. Iadah lom sembahyang nyan. Oh, meunyoe patah bak jaroe. Peue jeuet meunan? Meunyoe na perban bak jaroe nyoe. Itu buat syarat dan na ya perban itu pada selain anggota tayamum. Beureutoh ulée tanyoe, balot di ulée meusaboh nyan. Apa? Ya kan? Teuka kata tayamum nyang bak ulée nyan. Tayamum mungkin keunong ie. Ya kan? Ha, berarti lheueh nyan iadah tanyoe. Bang ka puléh. Oh, balik nanti. Jadi bék bak anggota tayamum. Jadi meunyoe bak anggota tayamum tanyoe nyang meupeurban, berarti hana ulang. Meunyoe bak selain anggota tayamum, bak gaki maksud. Nyan baru iadah lom. Cikalon deh, cikalon deh. Syarat pun beusuci. Ha. Berarti meunyoe perban nyoe suci, nyan seumayang hana iadah lé. Dan syarat lom, perban nyan bék bukon selain, bukon anggota tayamum. Nah. Di selain muka ngon jaroe, berarti perban nyan bék bak jaroe ngon bak muka, yaitu anggota tayamum geutanyoe. Berarti meunyoe meunan, hana payah ulang lé seumayang lé. Nyoe. Syarat dua boh, ya. Bersuci dan bék bak anggota tayamum. Hana iadah di ateuehnya si sahib beusyarat jika, jika letaknya jabair, ya kan, di ateueh suci. Dan adalah ianya jabair itu sabit pada selain anggota. Nyan hana iadah. Meunyoe bak anggota tayamum? Nyan berarti na surah iadah. Surah iadah. Bak jaroe, iadah. Iadah. Cek that tayamum. Dah ada deungon mudarat dah. Kan ka keuneuk keuringanan cit. Kon keuh meuhat tayamum deungon mudarat na. Tahu ureueng paleng beu-o ya kada-kada nyang paleng beu-o. Nyoe na ureueng gata hana payah jok fidyah keu nyoe. Nyoe bukan ka geujok keuringanan, ka brat that geujok keuringanan. Bak ka geubi tayamum, nyoe ka brat that geujok keuringanan nyan. Contoh nyoe berarti kan, keunong berarti pada selain anggota kan, meunyoe kan, meunyoe nyan hana iadah, meunyoe bak selain anggota hana. Meunyoe kon bak, meunyoe bak anggota nyang tayamum berarti payah iadah. Ka, bak jaroe teuh. Ban puléh jaroe nyang meubuleuen tiga puléh jaroe teuh. Nyan payah takata berarti mandum. Payah iadah ulang mandum tanyoe seumayang tanyoe mah. Nyoe takalon bak luwa lapéh, meunan keu. Ha. Wala i'adah jikalau dalam lahé kalam musannif ketiadaan i'adah. Walau kanat, walau sekalipun ada ianya jabair pada anggota tayamum. Fayakunu, maka ada ianya, apa ikut? Ianya pendapat itu muafakat bagi jumhur pada itlak mereka itu jumhur. Wa in kana, sekalipun ada yang mengatakan itu dhaif, itu lemah. Ha, lakin, akan tetapi, akan tetapi, bermula syarih itu mengkait ianya syarih dengan kheunnya teungku, wa kanat, dan adalah ada ianya sahib jabair pada selain anggota, anggota apa? Anggota tayamum. Supaya pakon? Supaya bahwa berlaku di ateueh pendapat muktamad. Gimana? Hah? Apa? Jeuet. Nyang keu kait wa kanat nyoe bak barô berarti i'adah bak laén anggota tayamum. Hana i'adah meunyoe na lah jabair nyan di ateueh anggota tayamum. Sebalik jih tu, Mak. Nah, kan pada dalam, nak idang kepada pendapat jumhur. Wa kanat, dan adalah. Wa kanat, dan adalah ianya jabair pada selain anggota tayamum. Wa illa, dan meunyoe idong jabair nyan pada anggota tayamum, nyan mengiadah ianya si musalli. Lanjut. Bermula ini itu barang yang telah berkata akannya barang oleh Imam Nawawi pada Raudhah. Jadi, bak surah ateueh nyoe berarti nyoe tabancet lagèe dipeugah lé Imam Nawawi dalam kitab Raudhah. Tapi nyoe ikheun lé Imam Nawawi bak kitab Majmu' bahwa sungguh mutlak ya ulama itu mengkehendaki ya ulama akan tiada beda. Arti jih beda anggota tayamum ngon selain anggota tayamum. Berarti nyang khilaf. Berarti na nyang peugah wajéb i'adah, na nyang peugah hana, nyang khilaf. Ha, na peureulèe berarti tateupeue lom, udeh. Udeh bak kitab jih Majmu' udeh. Syarah mazhab udeh, blah udeh. Ha, inan teungoh nyang ka peugah kok hana, apa, hana peugah-peugah udeh pendapat nyoe langsung. Ma nyang deungoe tingkat-tingkat nyoe tamamai, nyoe tajak berarti tamamai. Ha, bak nyoe ka tateupeue tamamai je berarti ka keuh hana tanya dah. Ha, beuna. Ada nyang mamai binafsih hana apa. Pendapat ki. Pendapat ki, ha, peugah je bak gob peurunoe lé, peuleumah bak kitab lé. Peubeuet lé. Lagèe lôn peubeuet awak kah. Nyan awak kah ka jeuet keu mamai. Bah, ka kateupeue. Mam duek tapeugah bak gob, ditanyong gob, lagèe apa-apa pun. Kalon buleuen na. Kalon buleuen nyan hanjeuet ngon hisab. Mesti ngon ruqyah. Tapeugah nyoe hisab aju. Nyan hanjeuet. Hana pendapat leumah. Matan kitab Bidayah Ru'yatul Hilal. Bah. Nyang meunan cit bak pendapat-pendapat nyang mukabil daripada asah. Ha, bah. Itu tamamai keudroe, masalah, silahkan. Maka jih, tamah lé ileumèe, tamah mangat. Kon tamah susah. Wah, meunyo hana ileumèe, susah dah, hana doa beurot. Man teungoh ék ngadeueb, han. Pakon han ngadeueb, tapeunanggong ju teungoh, teungoh malaikat, pakon nikah hana ka nyadah. Ha, lôn peutama bak kheun jumhur. Perkataan jumhur. Ha, meunan tanggong jaweueb nyoe. Ha, nyan salah saboh kelebihan awak jak beuet. Ha. Lagèe umpama bak Jumaat, na nyang peugah fardu kifayah, na nyang peugah wajéb. Na nyang peugah fardu kifayah, na nyang peugah wajéb. Na fardu ain. Aman le awak dayah imam fardu kifayah. Ha. Nyan hana peugah bak gob. Kecuali ka meurumpok memang gobnyan inan, nyan ka taklé meungayan. Ka beulajar gobnyan. Oh, meunyoe keuneuk mamai silakan untuk binafsih. Dan gobnyan han jeuet geupeugah lé bak aneuk cucoe geuh. Jadi meusti mak tanyoe nyan payah tapeurunoe lé. Oh, tapeugah dari lam kitab meunoe, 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 meunoe. Nyan urusan mamai bak droeneuh mak. Han jeuet cit tanyoe mamai lé tanyoe. Mo? Han jeuet taifta lé tanyoe. Nyoe neumamai mantong bèk dosa han jeuet. Berarti payah tapeugah, nyoe huköm berarti dua boh. Yang pertama, wajib. Yang kedua, hana wajib. Nyoe pendapat wajib, nyoe, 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 meunoe, meunoe. Tapeurunoe mak teuh. Pendapat hana wajib, meunoe, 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 meunoe. Nyan bak droeneuh toh nyang neumamai. Payah tanyoe na muphom mak, muphom. Ha, nyan bak droeneuh toh nyang neumamai. Toh nyang neucok. Meunan. Dapat kian. Nyang khilaf. Maka jih, hana teumpat masalah khilaf, hana teumpat-teumpat. Ha. Nyang masalah kunut suboh ngon hana kunut suboh. Nyan hana teumpat nyan. Teumpat kumi hana teumpat. Tapi meukeureuh cit. Ha? Jih kunut suboh ngon hana kunut suboh. Nyan nyang hana seumayang, hana teumpat. Ha, memang hana teumpat nah. Lagèe pajoh bieng, hareuem pajoh bieng ngon hana hareuem pajoh bieng. Hana pih rukok hareuem, mangat hana hareuem. Nyan hana, nyan khilafiyah. Ha, jadi payah jadi dah nyang huköm-huköm khilafiyah nyan payah seutôt. Pak Teungku nyan, Teungku Tunong. Ha. Payah seutôt huköm-huköm khilafiyah nyang na meunentang-meunentang nyan, ada jeuet teucatat jih. Ha? Lagèe Ustaz Samad peugah, apa ya kan? 40 khilafiyah. 40 masalah khilaf. Juga buku terjemahan dari Teungku Azmi Nur. Azrul Azmi, Bireuen. Ha? 40 permasalahan khilafiyah. Ayo, Mi. Beuna cita-cita nyang tingkat lagèe nyan, Mi. Ka hana cita-cita lom, beuna cita-cita ka. Nah, ka lanjut. Dan disyaratkan pada perban bahwa tidak mengambil ianya perban daripada yang sahih. Jadi, disyaratkan lom bak perban geutanyoe nyan bèk leudak tacok. Beutôi nyang sakét inoe mantong. Nyang sakét inoe. Jadi bak tapeurban, ban saboh jaroe tapeurban. Nyan meunan hanjeuet lah. Kecuali baru jeuet barang-barang yang tidak boleh tidak daripadanya barang bagi ikatan. Ya. Jadi baru jeuet tacok meuleubeh. Jadi, meuseu sakét inoe. Taikat nyan peureulèe leubeh, jeuet kuat ikatan nyan, jeuet bèk mudah lekang, oh. Jadi nyoe barang nyan jeuet. Dan bermula tempelan dan balutan dan obat-obatan dan seumpamanya tiap-tiap di ateueh nyang luka itu seperti perban. Jadi, peu kheueh tempelan bak perban tanyoe nyoe, balutan ataupun obat-obatan dalam jih, di ateueh luka geutanyoe, nyan saban lagèe huköm perban. Kiban huköm perban, berarti meunan cit huköm tempelan, balutan dan obat-obatan. Dan bertayamum ianya seseorang bagi tiap-tiap satu fardu dan satu nazar, maka tidak menghimpun ianya seseorang di antara dua salat fardu dengan tayamum yang satu. Jadi, tayamum nyoe berarti cuma jeuet tapakèk bak saboh seumayang fardu dan saboh nazar. Nyoe seperti seumayang nazar. Di nyang wajéb-wajéb. Di meunyoe nyang wajéb, meunyoe tayamum, berarti meunang saboh mantong. Maka tidak menghimpun ianya seseorang di antara dua boh salat fardu dengan tayamum nyang saboh. Jadi, lé sidroe ureueng han jeuet geuhimpun dua boh salat fardu. Beutôi leuhô nyoe uji Isya nyoe. Isya nyoe lheueh jak seumayang Isya, tatayamum. Jadi, hana taéh-éh trok suboh deuh. Dan tanyoe hana meuhadas-hadas. Jadi, jak seumayang suboh ju ngon tayamum nyang Isya bunoe, nyang meunan han jeuet. Dan han jeuet bak seumayang nazar. Nyang bak seumayang nazar. Han jeuet cit. Sabab tanyoe nazar, seumayang sunat. Nyan keu wajéb huköm jih bak kata nazar. Horot dong wajéb. Kan nazar? Peue nazar? Nazar sebanyak lagèe utang, lagèe utang geutanyoe. Tapeubrat droe. Ikrar, peubrat droe. Dan hanjeuet tahimpun lom di antara dua boh tawaf. Nah, jadi ureueng-ureueng nyang haji ataupun umrah, nyan hanjeuet himpun dua boh tawaf nyan untuk saboh tayamum nyoe. Jadi meunyoe jak dua boh tawaf, nyan pasti tayamum sigoe teuk. Dan hanjeuet geuhimpun lom di antara salat dan tawaf. Jadi salat, seumayang ngon tawaf nyan hanjeuet geuhimpun cit, nyan saban, bak fardu-fardu. Dan hanjeuet geuhimpun lom di antara Jumat dan khutbah na Jumat. Artinya bagi si khatib. Hanjeuet geuhimpun Jumat ngon khutbah Jumat. Kan khutbah Jumat rukun, kan rukun jih wajib kan. Jadi, beutôi lheueh khutbah, nyoe berarti geutayamum untuk khutbah Jumat. Nyan lé si khatib. Jeuet tayamum lé. Ha, jadi meunyoe jak seumayang tu, payah tayamum sigoe teuk. Jeuet tayamum sigoe teuk. Ha. Hanjeuet langsung dua boh nyan ju untuk saboh tayamum. Pakon hanjeuet? Pakon hanjeuet? Karena tayamum leumoh dak janji, leumoh dak janji, leumoh dak suci. Ha. Diangkat dua boh fardu. Sabit bagi perempuan itu apabila bertayamum ianya perempuan bagi seurah menghalalkan bahwa mengerjakan ianya perempuan akan tayamum akan beberapa kali dan menghimpun ianya perempuan dia, oh, dan menghimpun ianya perempuan akan seurah dan di antara akan seurah di antara salat dengan demikian tayamum. Jadi bagi si inong apabila inong nyan bertayamum jih. Keupeue tayamum? Untuk seurah droe, untuk seurah droe. Seurah droe bak suami maksudnya. Seurah droe jak bak suami. Bahwa mengerjakan ianya perempuan akan seurah akan beberapa kali. Jadi lé si inong jih lheueh tayamum, sigoe tayamum jih. Lheueh nyan iseurah droe bak suami akan beberapa kali, meunyoe meunan jeuet. Seurah untuk jima. Tu jimeuhét pun. Jimeuhét. Lheueh nyan jitayamum. Tayamum. Jadi lheueh jitayamum kan ka suci. Kan, ka suci. Jadi deungon angkat haid, ngon peuhaleue droe bak suami. Tayamum. Nyan jeuet. Meuhimpun meunan. Dan meuhimpun ianya si inong akan seurah di antara salat dengan demikian. Jadi jeuet cit antara seurah bak lakoe ngon seumayang. Berarti lheueh ini keu haid diseumayang yue. Ha? Lheueh ini keu haid seumayang lom. Ha. Pijeuet meunan. Ataupun jak, jipun hadas, jak hadas rayeuk. Jak peuhaleue droe bak suami kan payah tayamum lé. Nanti nyoe beuna syarat jih, beudahulu salat lé, beudahulu seurah droe. Untuk meunyoe seurah droe kamoe nyan lom, kamoe hadas lom. Dahulu salat ilée. Ha. Jadi meunyoe ka jih kamoe hadas, cok tayamum, seumayang ilée, lheueh seumayang, nyan jeuet cit lom untuk seurah droe bak lakoe. Ha. Bermula keunya teungku wa yusalli. Dan solat ianya seseorang dengan tayamum yang satu akan barang yang berkehendak ianya seseorang daripada segala sunat. Jadi, meunyoe Bacut teuk, ha, bacut teuk. Dan bermula keunya teungku wa yusalli itu, ha, khabar ini. Dan bermula keunya teungku wa yusalli. Ha, sakitun. Dan bermula keunya teungku wa yusalli. bitayammumin wahidin ma syaa minal nawafili saqitun min ba'din nisfi. Jadi, kheun nyan Teungku, toh kheun nyan Teungku. Salat ianya seseorang dengan tayamum yang satu akan barang yang berkehendak ianya barang daripada segala sunat. Jadi, tanyoe jeuet taseumayang deungon tayamum nyang saboh untuk le-le sunat. Jadi, sigoe tayamum nyan kiban galak tanyoe sunat. Artinya dah.